No, magwalis ka doon, walis. Yung mga dahon, kung may mga dahon, yung dahon, walisin mo yung dahon. Ayun, laki, dahon, ayun, laki. Ayun, kunin mo yung dalawa yun. Ayun, dahon, laki. Ayun. Oh, o lagay mo dyan yung ulang dahon, laki. Siya, kunin mo yung dahon, laki. Yan, very good. Oh, tama na, dito naman. Oo, tama na yan.